Herkese merhaba annelerim. Ufacık bir tanıtım ile geldim size. Bebeklerde özellikle geçmeyen balgamlı öksürük, karın ağrısı, soğuk algınlığı, ateş gibi şikayetlerde rahatlatıcı etkisi olan bu korsemizi sizlere tanıtmak için geldim. Doğal yöntemle geçirebileceğiniz bir korsedir bu. Tene temas eden bir korse. Bunu çıplak tene giydiriyoruz. Bebeklerimizdeki ondan sonra rahatlamayı gözle görülür bir şekilde görüyoruz.